Hais nyob zoo, hnub no ces peb rov qab tuaj thaij nees rau niam Vam Khwb dua. Qhov no npais nyab kaj zoo tiag tiag. Wow, qhov no tid npais nyab kaj zoo, ces kuv ua ib tug zoo li qhov nej pom no na. Saib seb puas khwv. Pais sab pem no, pais sab pem tsis muaj nrho. Ces nej saib seb kuv zoo no, hnub no ces kuv zoo no xwb. Thaij nees puag tom no, thaij nees puag tom no na. Wb txhob hais lus lawv thaij nees. Tom no ces yog lawv thaij nees. Ne, mab laug thaij nees pem. Pab no thaij nees pem no. Pab no thaij nees pem no. Los tom no, los tom no. Tom teb mab laug nyiam no. Khwb thaij, mas na tus thaij. Koj rov qab hu ib lwm thiab, koj hu kiag ib lwm ces nej mam li teg sawv daws kiag tag nrho. Hais kom tso lub yam hnov li lub tod. Ces nkawd tham nkawd, wb tham wb los. Neb tsis tham, neb tham li, neb phob ib yam, neb zoo ib yam neb tseem hais yam li tej. Noj qhob noom neb mas hu me mas. Ob, yuav mob lub tug caj npab. Kuv xov tooj poob tej theem. Hnub no kuv yog tus zoo no. Tsis muaj kuv nyob hauv mas. Peb tsuas yog tias tsis kiag kuv tsuas kuj xwb. Mab laug kuv zoo nkauj heev mab laug. Xu siab, ua no xu siab na. Ua no nim xu siab nrag. Zoo nkauj ntxiag. Thaij nees, thaij nees, thaij nees. Nce pom ob nyuag ne. Thib no ces peb ho los thaij ib sab nees puag tom no. Lub npe hais cas no? Xab Pov Xawj Xav Mis. Xab Pov Xawj Fav Nim no los niam Khwb daim nees no. Xab Pov Xawj Fav Nim. Neb tuaj tsis laib, neb nyob tim koj. Kuv tau tsis laib. Sim ua, ua ib pliag puas laib os. Ua tsis laib koj ntxias nws neb ua si tim koj. Nws nrog koj saib koj lub. Hnav ib phaj ej nyob rau zaj nees no. Tsam no ces peb ho los thaij rau tom no. Tso plaub tej khw me ntsis, dab tas los. Dab tas los. Ua cas nej thiaj ntxhov lawm? Tus no kiag. Ib yam, ib yam xwb ces nyob qhov no tshav kub kiag mas thiaj thaij tau. Yog zoo yam ces tsis xum nyob pem no dua yom nws yom. Cas nej yuav ua ntau siab cuag. Ib ke nej tus kom khoob ib kis lub nrab thiab los lawm. Ua mas yog wb tham txog tsi ho tuaj. Ua yam li, qhov no yog wb daim nees, qhov no yog wb daim nees xwb. Ntau yam li, neb tham yam li ub yom, neb tsev kuv no ces tuaj ua tau tsis tuaj ua, muab tso pug li. Ces mus xeb ua, mus xeb ua. Ntawd yog mus xeb ntawd neb tsis ceeb li os. Neb tseem tig mus ntsia mus xeb ho. Ces mas thaij kuv sab kuv mas tias ua cas neb tsis ceeb na, tsis ntshai dab na. Tuaj ua dab ua ntawd. Wb tsis ntshai. Tiam sis tau ceeb ces rov qab dua. Wb tsis ceeb. Neb tseem hais dab dab tseem ceeb. Tej pas xim los tsis zoo los nws vas. Ua tshav dab na yom, ua tshav dab nyob pem no los hem kiag na yom. Dab hem neeg los neeg hem dab. Tab sis nkaus li qhov no nkawd tseem naj nkawd yuav qhov tig kiag mus ntsia niag dab no. Lawv tua ntej thaij tej txiv. Koj twb luag mas tua, koj tsis thaij. Tim luag. Koj txiv koj thaij no. Thaij saum no los. Peb tus thaij neeg nyob tom no ces thiaj li tsis muaj neeg coob thiaj li zoo thaij. Puag tim ub os. Ntuj, niam khwb tim nej lub koob tsis tim nws muab kag ua no. Tim nws haib no. Tsis zoo ntawd. Peb av kaj no tsis zoo ntawd. Saib dab tsi pav tias tsis pav li, kuv pav. Tseem pav txi ne yom, tseem xis tsis tau hauv. Tab sis mas nej dub nciab. Lub tib no peb thaij neeg tshav no tas tiav li no ces los peb thaij qhov tshiab. Saum no nej saib nej thiaj paub tias peb thaij cas li cas. Zoo no peb pab no ces Me nas pais tim tsheb os. Ub, qhov yoov no zoo nkauj kawg. Tuaj thaij txog nkauj qhov no soj, qhov no zoo nkauj kawg ne. Ntawd na, hais tias peb mus noj mov ces peb mus noj mov ces mam tso nej saib dua. No na, hais no. Tau pais lauj, pais noj mov lauj. No ces peb ho tuaj thaij nees puag saum no, saum no Phu A Kaj. Thib no ces peb ho tuaj thaij nees puag saum Phu A Kaj no. Lub loj tom no, lub me tom no, lub khoom tsis theb. Lub hnaib. Peb cov tes. Ces pais. Khiav khiav. Ub, dav dav sav yog. Dav dav yog. Puas yog dav dav lub tiaj dav? Koj kaub ris lem pob tw os. Lem. Txhob mos qhov muag. Niam Vas tswm ntog thiab. Ua cas mus nres tsheb puag tod peb lam nyob ko taw los thiab no. Thaij puag saum roob saum ko. Pais thaij kiag puag saum ko thiaj zoo nkauj. Qhov no tsis zoo nkauj, pais thaij roob ko pais ntxeev kiag sab tod tseem ua pob zeb zoo nkauj. Ces ntuj los na ces nplua yog niam Vas. Yog los loj loj mas tseem kheev os, los me ces. Kuv muaj kab ntshav no nyuaj lwm zog, tab sis yeej tsis pom me me. Hnub no ces muaj ob tug mom xia, tab sis nws lub npe tiag ua cas los koj npe tiag ha? Sua no los? Kuv lub npe tiag los yeej hu Xia no ib yam xwb thiab, ntawm xwb. Twb sau tsis laib hu Xia no xwb. Qhov ntawd mas yog qhov tias sau tsis laib xwb, tab sis lub npe tiag yeej hu Xia. Kuv tias kuv tsis paub tias seb Xia qhia Xia lub npe hu cas nej xwb, tsis Xia npe tiag tsis hu ntawd no ces kuv xav xav kiag ntag. Tab sis mas ib yam li sau yus sau rau hauv twb tsis zoo. Yus sau ntawd Nplog twb tsis tau ces ntawm Nplog lawv yeej sau hauv tias Xia no ces Xia. Thiab no peb mus nce tus tawg ntaiv no pais puag saum ntug tseem tsheej. Nyob zoo, nej thaij nees hnyav kawg thiab yom. Ua kuv xav tias nej thaij qhov no no nej ob lub koob ib co thaij hauv ib co thaij saud los. Ua yog koj ntshe kuv mus thaij hauv. Lam txais kuv tuaj thaij nej cov nej yug su xwb mas los. Ntsib niam lawv pab no. Ntiav mus koob, ua mas koj cov phab ej txwv ua mas. Yog kawg. Muab hais kiag lawv tsis tshua nyiam thaij, ces hnub no lawv tsis tshua neb rau qhov thaij ces lawv thaij ces lawv muab ntsis co. Koj yuav muab lawv txwv thaij mus tsis qab nkawd, nkawd mus nyob nkawd puag nram hoob xis ces lawv thaij lawv yog. Ces nkawd ces yooj yim tiag tiag. Kuv yeej xav ntawd yus mam kaw lus rau lawv mus mloog na. Yog qhia lus yog lawv tab sis neb tsis npaum yus lub siab xav li os. Thiab muaj tej thaum yam xais los txiav na ces xav kom lawv mus thaij lawv. Zoo nkauj ntxiag qab no tiag yom. Peb tuaj thaij nees ua rov qab thaij nees dua. Peb mus. Kuv tus poj dab ha. Tais lub nce kab no saud nce ces me ntsis co, nej txhob diam taub hau na. Twb tsis yog ob nti, twb tsis muaj li os. Cog nkaus nyiag ncej. Sab kawg. Ub, ncaim no tsob leeg yom. Tsob leeg li. Tab tab kaum li. Sab kuas sab. Sab nrog. Saum no ces npais nyab kaj kuj zoo nkauj kawg nkaus uas koj mus zaum kho siab koj na tub. Ua cas koj zaum phim na kawg. Txhob khav pob ntseg, txhob khav pob ntseg. Ua mos heev mus no ces ib chim ces muab ntseg os. Ua thaj kho siab. Ua thaj kho siab no, tig tuaj pem no, ua thaj kho siab, txhob khawb pob. Ua thaj zoo nraug, tig tuaj pem no, tig tuaj pem no. Ua koj qhov muag sav yog. Niam Vam mas zaum kho siab zim xwb tiag. Txhob noj tes. Es twb thaij. Pom mas. Zoo nraug kawg li os. Thaij neb ob leeg diam ne. Pom kawg. Zoo mus no. Twm txhob qw lawm thaij nees. Tig tuaj pem no, txhob khawb pob ntseg thiaj zoo nraug. Ua o sab pob ntseg. Tig sab tsis tshua o tig tuaj. Tsis yog sab ko sab o, tig sab tsis o. Ua saum ko tib si nkaus ua qhua dej tsawv. Kuv laj ua dab tsi rau noj li. Kuv muab mov ntse dej noj thiaj o. Tam no ces ntuj los nag ces peb ho los nkaum nag. Los nkaum nag saum no. Mab laug, koj cov niam laus tuaj lawv qw mab laug. Koj cov niam laus na. Mab laug mas nim teb tib tug me chim chim. Cov no kuv. Koj cov niam laus ha. Pais tsuag ntuj tuaj na, pais thaij los ib tshum hauv los, los saum no pais rau hauv na. Puas hauv los nag loj kawg yom. Pais tau. No. Xab tes xwb no. Qhov no ces ua tias tus ua tshav kuv diam quav mus tsom quav mas nag pawv ntev dhau. Ib co diam quav. Ib ob peb. Twb yog zoo qhov peb tsis laib noj su, noj su tso quav ntoo. Ib ob peb. Ntuj niam, koj cov nas xab dais tso quav heev dhau. No ces ib hnub tsis laib nees lawm. Ib ob peb. Niam, koj cov nas xab dais diam quav diam quav xwb, twb tsis laib nees os. Ib hnub no twb 2 moos 3 moos no. Kuv twb muab plab, koj los ces koj los nyob koj, kuv tso quav tso, tib pab tso quav. Ib ob peb. Twb tsis muab plab thiab. Xyov li, thaij tsev naiv ces ntshe siab qhuav. Hnub tuaj tso quav. Txog hli muab qhov twg. Lawv mas niam, hnub tshiab mas ua kom zoo nplog no. Nrhiav, tuaj nrhiav ib tug niam xab dees tuaj xeem na. Koj qhov tias ib tug mus tso quav los tshuav peb tug thaij. Ob nyuag leej ces ib tug mus tso quav ces nyob xwb tiag. Koj ntev tshaj plaws. Neb nyob no tos peb thav zoov. Tso quav thiab. Yog, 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 yog. Quav loj tiag tiag no. Koj puas dim quav na? Tsis dim a, no pem tuaj os. Koj puas dim quav a? Pem no teb tsis dim no. Tsis dim a. Txav pem no. Kuv mus thaij kab lam quav ib hnub no kuv dim quav li os no. Peb tso quav tag. Ib ob peb. Koj puas dim quav? Pob tw loj nteev nrad. Koj cia teb kiag tias tsis dim no kiag xwb. Ces kuv cia hais kiag toj ces. Mas thaij kuv sab los hais kiag na. Ib ob peb. Koj puas dim quav thiab na? Tau nws vas. Khiav khiav. Ib ob peb. Kuv tsis dim los. Tsam kuv thaij kab lam quav ib hnub no kuv txuj kuv dim quav. Poj dab mus tod koj niam mus nrad ces aib no pais tom no ces kuv txav tom no. Mus tod. Niam mus nrad. Ib ob peb. Poj dab mus tod, poj dab mus tom no, kuv niam mus nram no, koj mus nram no xwb. Kav cem kuv. Koj tseem ntsia, koj ntsia koob thaij ntsia ntawm ntawd koj luag luag thiab koj xav luag peb. Tsis tuaj thaij nas. Ib ob peb. Hnub no ces ntshe tsis tab no tsis tuaj thaij nas, tuaj tso quav xwb. Pab peb no tsheb, hu nkawd tuaj. Ib ob peb. Ua xyov koj tau hais tias kuv tsis nyob nyob li kuv los kuv siab zoo thiab no los. Txawm tias kuv muaj mob laug no los kuv yeej muaj siab muaj ntsws thiab no. Ces qab xav kiag txog, txog kiag qhov ib yam puas tas peb hais na. Mob laug koj puas ntshaw kom yus phob yus me no tias na ib ntus no koj mus ua na, koj nrov nrov peb mus txog qhov twg neeg muab paub koj sav. Khiav tau no. Tab sis koj tuaj ua na neeg paub koj mus cas no koj me tsis hais ib los li. Me tsis qhuav koj ib los li. Yog ob tsis nkawd. Koj tsis rov qab pib kiag los. Thaij nees. Kuv ces zoo no tas txwv xwb kuv. Tus niam xav xav zaum no qhia. Yog kuv quaj ces kuv no nws peb loj. Ib puas tag npaum. Koj tseem ntse nws yog hlob koj mam tig ntse me na. Ib ob peb. Koj niam los niam muab koj ua neeg ej os. Niam ua neeg ej na. Zaum ib leeg no thiaj pom, qhov muag koj noj me ntsis thiaj pom. Ces koj tsis nthe pas tas koj hais. Saib los no tias. Koj hais ntawd koj tias tsis yog, tsis yog xav. Thov txim niam yawg hlob. Ib ob peb. Mab Laug twb tsis hais nthe pas tas sav. Luag ntxhi, koj tsis hais lus los koj tig loo los xwb. Ib ob peb. Hais kiag. Koj luag ntxhi koj hais tsis cas. Koj hais kiag koj txhob luag. Koj thaum koj hais tau no koj hais tias, yuav ua ib tug thaum koj hais tau no koj tias tsis yog niam yawg hlob thov txim. Thaum no tshav. Ib ob peb. Koj hais koj mam luag ha. Koj hais kiag luag yeej tau mas yom. Nws nyiam muaj hmoo nws hais tsis tau lo lus. Koj hais kiag luag yeej tau mas. Ib ob peb. Tsis yog, koj ceev dhau lawm, tsis tau zoo. Muaj hmoo cas kuv nyiam koj luaj li na. Muaj hmoo cas kuv nyiam koj luaj li na na. Tab sis koj tsum hais mos mos hais maj mam xwb. Koj twb yog tus qhia koj tsis hais mos mos koj hais phem. Ua kiag lub qhov muag tig loo qhov muag hlo nws yog hlo. Nws yog hlo, thov txim tsis yog sav, sav no tshav quaj sav yom no. Ua kom laiv, ua kom laiv, maj mam ua xwb ces ceev tsis zoo. Ib ob peb. Ua, muab luag ua tsi ntawd. Hais qhov ntawd tas koj mam luag koj yeej tau a. Hais kiag qhov ntawd. Hais kom maj mam na, nyam ua kom zoo tshaj plaws, lwm tus tsis haib yus ib leeg haib xwb. Ib ob peb. Nws hais tsis tau los nws nyiam muaj hmoo, qhov nws nyiam muaj hmoo tiag nws hais tsis tau. Koj hais rau kuv tias Hmoob nyiam koj thiab koj txhob li li la tsam Hmoob tsis nyiam koj na. Yog Hmoob Hmoob yom? Hmoob Hmoob yog Hmoob Lauj Keej na, tshaj no koj nyiam Hmoob Lauj tshaj thiab yom? Tsuas xav kom Hmoob Hmoob nyiam na. Ib, ob, peb. Hmoob Hmoob cas kuv nyiam koj luaj na. Ub, koj paub tias Hmoob Hmoob tsis nyiam koj qhov koj tsis zoo nkauj los Hmoob Hmoob nyiam qhov koj muaj peev xwm koj keej na, koj paub los? Yuav tau txiv ces zaum no ntag ho, plhus ntau thiab ces pawv. Pawv txiv na yom. Ib, ob, peb. Hmoob Hmoob cas kuv nyiam koj li na. Txiv os, thov tias nws yog hlob, cov no xav ntuj siab os. Puas yog? Ua kom keej keej tsuag, tsuag, yus tsis zoo nkauj los yus muaj peev xwm ces yus tau txiv zoo nraug. Ib, ob, peb. Hais nchav hov koj, koj tsum hais kom nchav. Ib, ob, peb. Hmoob Hmoob cas kuv nyiam koj loj li na. Thov tias nws yog hlob, es kuv ua, es no kuv ua tshav sib hlub ua, no tshav ntuj siab. Thov tias. Koj nyob dhau heev. Ua zoo me ntsis thiab los paub tias xiam sij hawm no tsis thaij ib tshav nees na. Tsam no ces peb yuav thaij ib tshav nees li no na. Tsom nej saib tias zoo li no. Tsaus ntuj ces peb thaij nees li no xwb, pliag peb mus tsev li cas mas tso nej saib nawb. Tseem tias, tseem thaij tshav, tseem thaij tshav sim es, tus no es, es tus pham es. Sim es tsam no. Tshav sib ev na tshav no. Haib npaum no. Yog cov no ne kuv rub deb los qhov no. Kuv nyob puag tim no diam. Num kuv nyob deb no sab ntug dej tim no. Rub kab no puag tim, xoo ze no rau nej pom. Tsis yog dog dig. Qab no tsis yog dog dig. Li no xwb na, pliag lawv pom sib ev mas tso nej saib.